kaparlo Lumozem arong along Karlitang Louis Chinthong aphan pangthek thekthe atum aphan karmudet ajok KSA tiripi atum pen kahumri dam. Thangthang achiklo niphai 14, 2026 arni KSA Central Committee atum pen Lumozem arong Karlitang Louis Chinthong ahem an pali damsi chingki chethan pen asap sovet pusitame sang lapen kaprek kaprek pi pajir pon. Jirikindeng Police Station along an KSA atum pali damsi justice longvek nangji pu aputhak sitame chingki chethan pon. KSA Central Committee AGS Sar Ajay Rongchehon, KSA West Karbi Anglong District Committee President Sarthe Ronghang lapen ari asangho atum an kahumri dam. Lasonsi kedamtang niphai 11 ajo Jirikindeng Police Station kaparlo Mukoilum pen Koma Anglong adap kopi koson pen lone Karlitang Louis Chinthong aphan apran armudet aphi puthot adap niphai 12 arni mate adap porphai 9 ra achitim along rit kedam atumsi labangso Karlitang Louis Chinthong abang arpum thekpon longlo. Lasonsi Karlitang Louis Chinthong ahem asor pen Amreng local MAC mate EM Rina Terangpi aphan nangkerapji aphan kachiningri pedopon lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame nangkerapji aphan ta kachiningri alamthe pherangke atum karju ahut nangji do. Jirikindeng jasemet pet 9 Amreng constituency arlo, dak Mukoilum, mate, sorry, Lumuyem arong along, kedamtang tarik 11 di, tarik 11 ajo dak Louis Chinthong, Karlitang Louis Chinthong aphan pangthek thekthe atum apran armudet si pathilotlo. Lasi labangso aputhak, netum dak jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pen dak ahem nanghumri si ning duklo. Athe non, lason thakthak akutona netum dak Jirikindeng havar kedamtang chuning October achiklo sitame pangthek thekthe atum la Thengyangthu ajo angden pathilot sitame hala ta non anta justice longle. Lason thakthak kedamtang aningkanvang ta inut apran dam lapu do netum ahavar along. Sitame non anta justice law and order atum abangke delay, deny det asonlo. Lasi non dihu abang netum mathalo je badu amonit la choklem seta mane kaheno ke lake dhorom jati song chipupe. Amatsi netum abangke justice longvek nangji. Labangso kechoklem abangphu aphan abangke. Lapen labangso justice kapalongji aphan abangke rat pen netum ning isi pen jati, party, song, dhorom chipupe si netum abangke, justice kehangji aphan abangke non kachesik kachedang abang netum dolo Karbi Lo Charli Asong pen sitame. Lasi non kedamtang jongsi la, justice pi thekthe kedamtang ason lapu chechaklo netum rat mate itum, monit atum a-voice ave pulo tangte lasonsi penap penap dike hem along nanglirok tahai. Lason son, kesung pu thekthe. Amatsi non abangke netum, Karbi Lo Charli Asong pen abangke sodak pen law and order aphan sitame netum ningrilo. Administrative, DC, SP lapen kadokave dak, higher authority council pen chenglok aphan sitame netum pulo je labangso case abang lightly and era initiative and mate sensitive, very sensitive a-issue mate priority pi pen labangso justice kevan thekji aphan abangke sodak pen netum chiningrilo law and order aphan. Lasi neli kaningje abang la-an chotlo. Lapu netum hala KSA president korte sitame ningje langlo. Aphrangsi kadokave media korte atum aphan ta, neli kardom pajir ingtung lapen jasemet pet pini ladak Chinthong hem hemtun aphan sitame neli, Arnam hirjume hangpi pen la Karlitang Louis Chinthong asangho aphan sitame, akarjong Arnam hirjume hangpi pen ingthirjir pirthe along badodun longji aphan. Jasemet pet ningduk krup mate mekbu prup, mekri bu prup khangjang pini labangso, methang hem hongthu along kephonang. Je labangke madu abangphu lo klemnon, Karbi tahai, Khasi tahai, Bengali tahai, kaprek belek belek ajati atum ta la klem tahai, sa lake monit angthin lapen januar angthin anta kethap kalidetlo labangke. Inut thi daini angthin kematha kethap abang apotsi laphan abangke law and orders lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame labangso justice mate labangso keklemdet, abangphu aphan abangke fast track along labangso election van nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ningjedun thiplo. Karbi Anglong Autonomous Council ke munsam kedotang pusi, itum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang sitame alangli honorarium pen doctor awarded lo labangke Karbi Anglong ke peace lo pu pensi. Sitame theklongbomlo je la bordering area kedo atum aphan aningkanvang sitame inut pen inut, inut pen inut abangphu abangke apran dam nangkoklo lake peace lo ma. Lasi Nelitum labangso Autonomous Council aphanta cheroktok nanglitum do nangji lapen pini ladak Louis Chinthong abangphu aphan sitame justice kipi longlokji aphan nanglitum sitame well initiative en-un nangji lapen authorities atum aphan sitame law and orders authority atum ta nanglitum ahin pen sitame sodak pen inquiry abang papi nangji. Lapen pipetik pulote labangso arat atum Karbi arat atum sitame nangthurji lapen labangso a-justice pithekthe abang kachesong abang netum prapjin pen laso ajaimek abang dengpon-ikpo. Labangso Louis Chinthong alangliphan apran armutdet aphuthak nanglitum thana along lamhoi pidam-ik-etlo ma? So, labang ke netum Karbi Lo Charli Asong abang ke pidam-ik-et la, lapen labang law aron ateng pulote FIR abang ke isivetji ke-lodge along. Isi abangphu problems incidents dolo pulo tangte sitame dak ahemtun pen abang ke FIR abang lodge-etlo. Apotsi nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke cooperation si dodunpo, labangso case abang ke justice longle tik abang ke follow up si netum kuridunpo. Lapen nelitum ladak ahemtun aphan sitame, dak kephodet ahemtun aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan puthot pachini kangtung mate choningri kangtung abang ke nangli CM Relief Fund pen tongsekot relief atangka nangkepiji aphansi choningrilo, labangso ahemtun theklonglo, te alanglitum kesung kephodet, athe alangli inutvet labangsi kiri karlan abangphu si pini ave-ikdetlo apotsi relief fund pen tongsekot nanglitum ke-relief aphansi tangka sitame lapen kind assistance tame compensation lapen financial assistance tame nanglitum tongsekot pen relief fund pen ke-relief aphansi choningri pon-iklo. Nanglitum labangso FIR pidet aphi ta labangso kachesong along mate labangso la Louis Chinthong aphan justice pi-ikthe pulote nang kevangjilang arni nanglitum KSA ahin pen pilo chesong pado pon-ikji ma? Lake mohet ta nelitum ningje-etlo, lapen neli keningje pu alam kali, lake rat si keningje. KSA ke labangso justice pithekthe tik abang ke sodak pensi chesong ponpo lapen la-ansi chesong ponji de Karbi Anglong tharu nhir. Labangso kachesong si netum klem ponpo, lake jati lapen dak dhorom chipupe, party chipupe pin pen eklaivet kachesong lapen kedamtang dak kepho-o dolo Jirikindeng along sitame. Several time kepho dolo sa justice longledet apot non esam ke labangso Louis Chinthong amonit si laso abangphu si ilitum amek aphranglo kethitang karlitang atum sitame amek aphranglo, labang kadokave ta justice long-et nangpo pusi nelitum labangso media athengno pen sitame pachinidun daklo. Toni, nangli hem asor koson pensi chevoi-ikjuilo? Keduk ajoine lo ti. Mang chinine mat. Nelitum ke poisa chohang damji pu kedam amatsi. Tovar along chetonglok amat. Kepon ta thekdundedetlo, konat tong kepon dun ne. Nangli kachini ateng pulote komat atumlo pangthek meme ason nangli kachini ateng pulote komat atum iklo? Kachini ateng pulote Chomang atum. Anke kachethan kachingki alam abang ke Chomang pensi chingki chethan mati. Amat neli ke thangta arjudun ta thekthe, alam ta thek ta thekthe, chini ta chinine. Pipi tong kachingki kachethan ne. Anke chingki chethan tangdet pen neliphan abang ke nang nangdun nangnelo. Tebok hetlang apot ahem chirui phak non pajalo. Amat ke neli abang pulo. Tebok het seta ajo penang nangchethondun thunon. Pusi ha udak lo, bong rong hem hem angden ansi neliphan nangthondun koklo. Tangte nangli kethek anlong ahut ke la alangli nangli hem asor an kepondet atum bang ko-ansi kevang? Bang hini. Kopi pensi kevang? Bike pen. Bike pensi vang. Nangli hem, nangli hem asor kedamtang penang an aphrang penta komatne pen kachebohong kacharvo lason do-ik ma? Thekdunde. Then non la nangli kesung phodet aphi, nanglitum kesung phodet aphi pen komatne nanglitum along labangso kesung along kachepajokji along komatne nangkerapdun lason do-iklo ma? Postmortem ni pon hu, dead body pon hu dang mate hu dak sar, dak Phangcho sar along keklemdun, Rongphar asangho pu la nangrapdunlo, ahoklo. Kepon kevan ke la aphuthaklo. Ante non kevangjilang arni nangli kachoklem chodam ta nangli hem asor avedet-iklo, lasi nangli detlo, lasi labangso aphuthak osomar aphan kapacharliji pen chenglok nangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopine kachiningri pado-ikji ma? Do-ikji adim abang ke neli kai along ke osomar ta bangpho an thulang, anke neli nipet ke chepangreng un-e, mane chelang un-e, amat anke council pen kethek keding atum aphan ta choningrilo, nangrangpek nangpo.